KSA Hamren Head Branch maiphu Timothy Rongpi atum pen pini Arnam Teplong along lang kethe pen kesung arat atum aphan kerap kepajirdam. Karbi Anglong Autonomous Council kilik pen kehaitang bang 26 atum aphan pini Assam Governor Professor Jagdish Mukhi athengno Taralangso along seme kedengpon. Chekso Anglong along ihum sweep hem konglong arlok chevarchok. Pini arni kangsam abirta along pen neli birta thanbangpi Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ingtha. West Karbi Anglong District Headquarter Hamren, KSA Hamren Head Branch President Timothy Rongpi, Secretary Sona Terang, Soil Conservation Chairman Ronjit Teron lapen KSA Regional Secretary Prosonto Ingti atum pen lang kethe pen kesung arat atum aphan kerap kepajirdam. Bangso kerap pajirdam along Arnam Teplong ahavar arat atum aphan kadokave don 500 an ahemtun do. La 500 ahemtun sitame arve kejang pen lang kethe ajok rong lapen kedo ahem anta lang inglumchok asonsi dolang lapen non anta dolang. Bangso pen ajoksi KSA Hamren Head Branch President Timothy Rongpi ahin pen masapso vet sitame kerap pajirdamlo. Laso ahut Timothy Rongpi pen kapachini tekang atengke ke-ong ole pupedet sitame kaike kesung keboi apor ahut sitame pini ason masapso vet sitame nangcherap chetodunbomji puta Arnam Teplong arat atum aphan lamchak chipi tekanglo. Lapen hadak kedo arat atum aphan ahem arit bi, vo, phak, chainong lapen soksang kedo-an sitame vir-etlo. Lasi council pen nangrapvek nangji puta Arnam Teplong arat atum pen kachiningri pon pado. Hamren pen Bidiram Engleng, Karbi Daily News. Pini Vosik niphai 20 arni, arnalo porphai 12 apor malom pen kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut kehaipon bang 26 atum pen pini Assam Governor Professor Jagdish Mukhi athengno seme kedengpon. Pini Vosik niphai 20 arni mate Urmi arni Assam a-Government Professor Jagdish Mukhi, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Deputy Commissioner ahin pensi kedamtang Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council MAC anghoi kilik kachepatepon along kehaipon bang 26 abangphu bangphi atum aphan pini seme padengponlo. Bangso seme kepadengpon amei along kechengsi kedengpon lake Bithung Rengthama constituency along pen kehaipon abangphu Doctor Tuliram Ronghang aphansi dengponlo. Lapen Amri constituency pen Dominic Yuphing Maslai, Chinthong constituency pen Avijit Kro, Rongkhang constituency pen Longbison Bey, Socheng constituency pen Hetsing Rongphar, Hamren constituency pen Mongal Sing Timung, Amreng constituency pen Rina Terangpi, Kopili constituency pen Pawan Kumar, Duar Amla constituency pen Prabhat Chandra Taro, Nomati constituency pen Ritesh Enghi, Mahamaya constituency pen Lunsing Teron, Korkanthi constituency pen Raju Tisso, Langhin constituency pen Bili Mohan Khaklari, Phuloni constituency pen Kangbura Killing, Howraghat constituency pen Ajit Kumar Dey, Langpher constituency pen Madhuram Lekthe, Singhason constituency pen Amar Sing Tisso, Dhansiri constituency pen Tilotoma Hasnu, Borjan constituency pen Surja Rongphar, Bokajan constituency pen Madhurjya Dekhial Phukan, Sarupathar constituency pen Kadom Terangpi, Deopani constituency pen Sraban Telenga, Nilip constituency pen Pabitra Rongpi, Duarbagori constituency pen Richard Tokbi, lapen kejutsi Lumbajong pen kehaipon abangphu Johnny Timung aphansi dengponlo. Oath taking mate seme dengdet pen aphi mei abang ta ingsamjin pen pajutponlo. Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Vothatlangso Police Station kaparlo Chekso Anglong along patovi porphai 1 apor malom AS 01 EM 3943 Swift ahem konglong habit chevarchok. Birta kachinidun atengke, bangso ahem konglong Guwahati pen West Karbi Anglong Chongkan arong an aboha chedambom ahutsi arlok chevarchok. Bangso hem konglong katevar abang Mensing Hanse pusi nangthan pachinidun. Bangso along armu aphai katevar abang inutvet lapen thang areng ahu keso avelang. Lapen laso ahem konglong patovi ajo Guwahati pen vangbom ahut Chekso along an isi vo ason cheparjan theklong pensi katevar abang kaphere pen ajok arlok anat pasuichoklo puta motor katevar abangphu pen pherangke athengno than pachinipon. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Men Mensing Hanse, Guwahati pen vangbomlo, towe kevang ta ingting hoilo, Guwahati pen 8:30 baji nerkep basi tim si nangkaola. Amatsi vangbom vangbomlo, amat tovar ta me-odet amat pu Borgang hoi si vang, Sinainia Bridge pen pu Durong Amtereng si vanglo he. Amatsi dak an abangke la Cheksong along nangkarlu along abangke asapso ingnar ta do mati. Ma song nar kaphere pen amatsi asapso ke la jitu turning along abang ta ne pu vangbomlo, gari ke chatche he, dak turning mati. Amatsi la flag along pensi vo nangketetdun dokok. Amat laso avo pen amat ne kachesepdunlo. Amat gari steering abang kekphak lo, amatsi pusu chok.